Abantu abagiriria begeta seni yeto kya maskani andonsi asole na kwaligane nainde ase TV yeiga ase tugukwanera amangana ito yegenka into buna bagusi amangana nale tutakwanere chikabira chinde chigwe ekyagira tutungeti into buna bagusi kero kenda bagusi twabeire tugukwandu bobe ne chikabira chinde ngwako nfamwe mike mbiyere mwancho murigereria bugeta seni yeto kya maskani naende ngo kwarigania ase ntundende ase tugukwanera mangana itu ntubuna bagusi marange abagusi twabeire twakuriko nechikabira chinda asenge ncho tokwira mangana itu twachikuyane kire bisongo ne biswahili isikali ase chikabira chinde kwanyoranga bachakire kumanya obobisi bwaito ntobunegesaku kwanyora abana baito bari isikali ekere ebintu byabeire bosongaiga igo tokobirike metandao neruga yegesongo gosige swahili ande kwanyoranga tu abasaliria marieta bono tokogenda isiku abagusitwa rukwa barogi asinge njo tugwesariria marieta ndutweka abagusitwa rukwa marieta ndama bamabe lakini ntagete twagache esayeye kurukwa Maskani TV ase tugukwanera eruga yaito amangana itatu tungeti ntubuna bagusi tari nchibwe kanda abengo kwanaiga toko yagacha gekoba nto abantu abangeri baga tokwanera amangana itubuna bagusi ekere ngana yabeire twaye kwaneke gusi twanyora machibu mwacho murigereria nabeke yange mwamurero gocha ekyagere ngana nera iga yanchandira omoyo sana abagusi ba minto timanyeti mochando kitobwate timanyeti ninkigia tokonete timanyeti ndamwamu kitobwate tochandete ntubu negesaku yani muboke abantu abanene mubwata mongo muiborete abana timanyeti gosemuka iborete abantu abanene mubwate gendo tokoroka 5 senses mubuke mugende mubugori omwana onde omwana ekengwerere omwana bwesukuru omwana ori gocha gokonyegesa kumambi omwana ori gocha kobe governor omwana ori gocha kobe MCA omwana ori gocha kobe omubunge omwana ori gocha kobe president mambi omwana ori gocha kobe professor omwana ori gocha kobe doctor yani abagusiba minto mwamanya kuboka gusininda mwamu gusinoborogi gusin timanye tinya chieniki yani mwaboka nemetu ya inemeronge mwanda mwabwato omwana bwesukuru mwamongenda yani mwangento omwana nande mutigere tiabwo yani tima etinki mwategete kworoki mwamanya kuburi omwana uyu mwamusibeke tambaye bigoti mumubutete kurugachi nsemo mwamanya kumuira mwamubeka nyaro ye pulpit ye kanisa hai ngokumura moer yani abagusi ano aboroki bwato ikiri bagusi baminto jamba bori aseruge ko igwekana nata gitukukwana giswahili gosige songo ina acha tubura nike gusi ano boroki bwato ikiri abagusi yani bono yani omwana we miaka 6 nkiago kolera obule mubwe inachi etakaria etenda mwakore takagenda tabakana yani bono ya emiaka 6 bono nki ekebono ninki lakini ekebono inki enda mwe munere tobwata lakini asinari tokogenda twetiriria abagusi
abantu ba Masago mwana oyigare ngo mwanafunzi wa Masago primary mwana gasoka buya ku rusobo ngane skuru akagenda korengana no mwibuli agate kera soka buya akagenda litukeria sogete korengana no mwarimu we skuru ya Masago mwana utaje tukore na class ime lakini umwibuli arenka akagete ngo mwana ne skuru akari abantu bamanye kuboka mambi yaye abana ko bago chiesa angechinsa isano nenusu chamana bamanye gukuminga ki nkekeri mono kikabekire nyaro ye pulpit ye kanisa bago chikosuka hanga banyona no mwana omwabo itire akaba gusi nkigosigi atokona neba kubwate ndamwe muno mwana bwo muntu sagero na tereta gatebanga mwana tari omuntu omwana no yibwense gaki no nyemu abwato borro na ngina gose nice gaki mokubori omwana gaki aba mwamu itete no gaki no nyarende mu abwato borro na iso mwana gaki mokubori omwana gaki mwana bwe myaka sta nkiamanyite nkiabarierete matemu kia yakoreta gaete mukarorenda mwamu university kia chiete mukarorenda mwamu ngasi kia chieta kali kwa serikali mukaranga ngo chare kubiyo kingina na ise yani mukamanya gukuru mwana pi mukamurimeriro yani gonde na mayanda manene nde no go ichana nde na maisugu yani nkonyegeriwa konkonyegeriwa mwana we myaka 6 muitete mukanda mukamwanekera mukamubisi inse ye pulpit ye kanisa ino marengati mabe moyo marengati nunko bamore moyo abarogi abango kumore yani marengati nunko bamore moyo tuasinyuru kogenderera asinginjo ye enda mwamwe nkenke no kuna kugambara nebiti nebitina mara siasa yaera iga kisika ebiti nebitina mara siasa yaera nyamira abagusi yani ebiti nebitina inkira kini gatoroget abana bande njanonde bosonga iga no menyete bosonga abana bande bagoja abaikoyo obarora abaikoyo mono tabie na ayo rasa abaikoyo abaori nabagere tirando mubwekano limo omana siasa yomo mosani one tokagenda industry area mata akorosie gari asabagera bari amagero yomo agachikoiranie probox reverse egake Mercedes yo mosani oyone asegete motua ne Mercedes yo mate pamba yoka igere 350,000 bono ekere tuati ndianza abunga ngakitokora abagere ba mwabo bagacha subungi litangani bakairo mu muroyi bakamubisa obwanchani kera ba mubisa bakabura ninga ajene fundire qualified ntange gento kirikiao ntange bintu biri byao leta bakabeke bintu byabe metwamo bakarosie gari ichitage kaisa to ekamesa ekabenyi yare ko bano mugusi kango ko gwetenga ha kira mtu na msaraba yake kira mondati oise korigereria abana ba minta ba ori bari bosonga iga iko bakubwata na magoko omori omwabekera agendereire obwato yo mwaboko bokumukina onyine byasara bamubagira bike nero bioka
onye n'abaikoyo ima bago karia hatere koriere maraharere okori karara kare horera yani bago kwane ruga yabo tamanyengi bakugamba babwataina magoko bagoko tokogosera muikoyo aso muikoyo mwabari lakini abagusi omwana omino na bagoitwa oikaranse to nande nayo koigere agoitupi koro nanayo kogenga moite kabisa kabisa enda mwamu yabagusie tato konye omwana oyo mwaitete bono oyo mwaitete omwana oyo mwana omusinini gaki omwana oyo kengwerere gaki yani mwende mona chebigoti gaki honestly speaking hey abagusi hey aki abagusi ninki gosekia bali abagusi hey anyway yani timbuati hani honi gwete bunanta igweti hon chande gete birengere rikiagera timanye tiasengo soera kine na bon chande gete birengere igotogo saba nyasaye ore igoro nyasaye bwechinkoba nyasaye bwa mabera nyasaye otari korara nyasaye utongete igoro nense nyasaye bwa bataka nyasaye bwechintakana nyasaye bwa babura kana batakano igotogo saba nyasaye naende tokorera mariga abantu abakora tegenteke nyasaye bakana ndori goteba baite ndori goteba mo lakini onye komanye tenga nkwabe getoko bakaso omwana oyo korwaiga eita moira ne mwanga ame kanisa mosaba mabera gose nyasaye nko bakorera arigento moteba sama gimaino iko tokorera no kwimo butuko mugaso mwana oyo era tari gokubosa buna kweteiga nyasaye goika kanege siomba nyasaye ngo akanare abantu bamasago nyasaye ngo akanare God will pay nyasaye ngo akanare wiki bere wiki sato nyasaye ngo akanare ebange nabaga neri chinga kichingi